This guy now, I no know wetin make these people dey pursue this boy. Why they dey pursue Very Dark Man? Na wetin I dey ask. Why they dey pursue am? Na the question wey I dey ask. Make una no vex. If you get any answer to this question, write am for comment section. I wan know. Why are they pursuing this man up and down? Bara, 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 bara. Why are they pursuing him? Where they wan make e run go? Where they wan make e run enter? Wetin he do? Wetin Very Dark Man do? Wetin Very Dark Man really do? Okay, e get one update wey dey now. And this update, I'm not happy at all because e never reach like this. That means true, true, people dey really wan kpai this boy. I now believe am say e get people wey really wan kpai this guy. And wetin this guy do wey they wan kpai am? Why? Wetin him do? Na the question wey I dey ask. Person talk say people wey lead this guy to depression say they suppose arrest them. People wey dey the time wey they carry am say they suppose, you know, ask them question. Say people wey dey involved for the matter, they suppose ask am question. Then him wife, due to one or two things wey happen, say they suppose do DNA test. Say him na wetin him opinion be. So wetin make people dey pursue am up and down? So now, wait, I dey ask question o. So if this boy now finally kpai now, una go dey happy? Una go clap for una sef say una don try? Now the update wey dey be say we dey hear say e get one Telegram channel wey dey go release where im knacking video. Say they release, you know say before na picture wey come out, now na video wey come out. And the guy don even reply those people wey release the knacking video. Say that one sef na small compared to wetin him get. Say if you give am money, he go give you more of the videos. So if you wan release, make you release. Say na wetin him dey sell before, na him dey take dey chop. Say he no thief, he no do fraud, he no do scam, he no do anything to make him money take buy car 2021, abi 2020, abi 2022, I don forget. But say that thing wey una dey share now, na wetin him sell that time. Say he still dey ready to give them more of videos wey him get. Say but make him tell them one thing. Even if they want, make dem share him video from now till next year. Say him go still dey talk wetin him dey talk. Say him still stand on wetin him stand. My own be say e no good. Say you know say get one proverb dey talk say make water no dry, make fish no kpai. Abeg, make all of us still dey drop our opinions. Make person no go think say him opinion pass another person opinion. Now I dey ask question. Those people wey dey drop this guy knacking video, wetin they wan achieve? Na man him be o. Wetin they wan achieve? If you know anything wey you feel say na wetin they wan achieve, write am for comment section make we know. Wetin they really wan achieve? Say they dey drop this guy knacking video. So if you drop a knacking video now, wetin go happen? Maybe the knacking video go make am make him no talk again. Abi the knacking video go make am make him change wetin him don talk before. Wey be say everybody don screen record and post am everywhere. E get as Nigerians dey take do things so. If you get anything wey you no like about this guy, you fit follow am talk. No be to dey do all these ones. Na wow.